Hambai chini Kaitorno tini ni salo chwng SNBSB ni wngwi the 23rd Youth Fellowship Hejamara circle o khlaina thang tongo chini Surendra Nagar class 12 school ni under o chwng khlaina thang tonglaimani tini ni salo circle ni okjamarok belai tangkwrarok samung khlaimani bisingtwi khe tini yang agini samung khlaima o kwrwng phailaikha, borok belai no lenglaijak, tamo khe Jisuno naharma bai khe nokni samung humuno yakarwi borok samung khlailai tonglaio. Hwnkhe chwng puilano swngnai chini circle secretary chini Deacon Sir Anando, Youth Fellowship no naharwi samung khlailai tonglaimani tini bai sal bwswk romwi khlaijakma kwlaikha? Tini bai 6 din. 6 din khlaijak, abo thangnai 4 tarikh ni simi chwng khlailaimani, kwcharo Sunday kaisa bad khlaiwi tini bai 6 din chwng khlailai tongo. Hwnkhe thangnai Sunday, Monday ni simi hwnkhe chwng church baglaino hwnkhe pastor group hisabe tinta pastor group ni 3 din khlaiwi, chwngno salnwi salnwi khlaiwi. Hwnkhe tini o hwnkhe bakjak mote hwnkhe Reverend Ratan ni group tini khlailai tongo, hwnkhe borokni dolo chwng hasing awar ni bo khoroktham chwng sokphaikha. Hwnkhe bini group o yango bo kaka, hwnkhe gari hwnkhe hasing khor tei masandi khor khe borok khailai tongo. Hwnkhe chwng bo kata bai kobai khaiwi chwng tabuk pasta motha se khailai tongkha. Je samung khlaina nangmani tei sal bwswkni pore samung paino bobo hai ma tong? Chwng mo 15 tarik jora, bwswng 15 tarik jora chwng khlainai, je paisa khlainai. A bolok na khe chwng no khogwi chwng chini circle kaisa. Tini mo kaisa side paisa joto, paisa hin phano joto paisuya kho. Hwnkhe abo hai. Hambai belai khe chini circle secretary tei youth fellowship ni assistant convener eba joint convener, ukologo bachajak chini pastor, bo convener chini o youth fellowship ni. Hwnkhe chini sir no kisa swngano nini uansukmani taklai youth fellowship o bobo hai ma tong? Taklai laino tong, ekono kaham nangnai. Hwnkhe praino khatung khajak kheno chwng samungo abo khlailai tongjao. Tamo khe chini uansukmung khe chwng jeskhe phano obono charwnai, amtwi chini uansukmung tongo. Jar bagwi chwng surima bai khe chwng abuklai tongo, Subrai Jisuni samung hwnwi. Samung khlai brum brum circle ni borok ongkhormani bobo hai nukjak? Amne kaham no tabuk jora le khlai tongo, hwnkhe tai kisa ta nango hai phano je mansak tobo khlailai tongo, je manjaknai rok phano kha bai khuk bai khlaimani bagwi kom borok phai phano emne abuknwi tongo. Khe nwng to convener ba thuisai mwktwi thaya rok wng tongkhna. Borok aswk kwbangmano bahai khe samil rinai. Nini committee rok nono tini swk jorao bobo hai khe nono phan rwui tong eba chubaui tong? Oh, hambai belai kheno committee rok, emne borokno ani sai borokno samung khlai tongo, tamni hwnkhe ang bo tabuk khe khe ani nogo bo hamya rok tongmani bagwi kisa jora rok twi maya wng tongo jora jora o. Aboni bisingo chini joint convener tei joto committee rokno ang hambai yapharo borok bebakno rik dia chubai tongmani bagwi. Hwnkhe kha khlai taklai bisio samung kaham no wngano. Gamsa kok sawino chini kok lam salaimano oro mwthagano jotono no hambai. Jotono slai samung agokmani sal hwnkhe tini o ayang school ganani simi yang o samung aswk area kotorma tini samung khlaijak kha, belai chakra rok ongkhormani bagwi o samung rok tini chwng khlaijakma rok nugwi mankha. Abo hai khe chwng yago nuhurmani obo khe ST Girl Hostel Hejamarani. Abo hai mo khe chini BDO quarter rok. Yang chwng nai nugwi mankha, mo area bebakno mami songnani bagwi khlaijaknai. Hwnkhe abo hai khe borok samung khlaite khlaite borok lengjak laiwi swrapsa lenglanani bagwi borok rest khlai raidrop. O jagao chwng khoroksa adongno mankha. Chini khoroksa takhuk bai chwng kok salaino chini Tripura hasteo, haste hapang bai kwrwngjak chini Simna amchaini kuchuk beremo achuknai chini Simna division ni chini haste hapang bai naikolwi tongnai adong bai chwng malaimani belai khe sakthari chini o samungo khlai tongmani. Hwnkhe sakno tini ni salo bedokmani youth fellowship no naharwi nini uansukma le bobo kahai sai khna rwgani kisa. Youth fellowship ba thangnai kwbangma bisini swkangno khlailai phailaima ba bo Sodornath Baptist Association ni bisingtwi. Abo hai khe thangnai bisi kisa swkang oro 2017 o obo hai kheno chwng tamnai kha nangwi samung khlai laikha, Kaitorni samung hwnwi uansuk laiwi. Haikhe aphuru je kunu karone kaisa abo chwng postpone ma khlaikha. Hingkhe haikhe tabuk obo haikhe no tei waisa taklai 2019. Obo haikhe no tei waisa chwng Sodor North Baptist Association ni bisingo sikla panda khlai lainai hinwi tini. Obo haikhe chwng Hejamara circle ni wngwi o Hejamara High Secondary School nokhla o samung khlai laio. Obo haikhe chwng tini motamuti borok motamuti phaikha, obo haikhe chwng khlai lai tongo. Je payasa khlai lainai, Kaitorni samung hinwi no uansuk laiwi chwng khlai lai tongo. Payasakno khlai lainai. Eka bai khe ang sak bo haino jora jora o jora ri manya, hai phano tini khai ang bo joto ani sak baithangni samung rok yakarwi tini khe Kaitorni samung khlai lai sino, ba khlai sino hinwi ang phaikha. Haikhe tini sapungno khlainai, abo haikhe payasakno chwng bwskango jora mankha khe khlai lainai. Teibo kaisa chwngno muchungma khe chini sir no chwng uansuknai khe khai Tiprasa dopharokni bisingo chwng kaisa jaga tei kaisa jaga chwng jaga sejak thangkha hwnkhe ba chwng achukmarok alka wngwi thangkha hwnkhe no chini uansukmarok change wngwi thango. Hwnkhe a jorao phano nini uansukmani bobo hai tong ba chwng Jisuno bwswk nangwi tong, chwng political field o ongkhor thangkha hwnkha khe chini uansukmarok baksa borokni swlaijagwi thango. Hwnkhe abono twiwi nini tolani borokno nwng tamo message rina muchung? Nang, chwng jesa political phano khlai di, jesa tamnai songothon phano khlai di, tamo Kaitorno karwi ya, Kaitor se yaphang, Kaitorno twi se joto samung humung, romdi party rok hwnbo chwng Kaitorno twi khlai kha hwnkhe ang kha khlaio success wngnai. Aboni bagwi chwng nugo bisi kwbangma chwng Kaitorno yakarwi, Kaitorno karwino chwng chini yapri rok selaio. Sak sak hamnani, ya khe ba o dophano phiyoknani, mwthangnani hinwi. Phiya ba abo Kaitorno twi wngya wngmani bagwi chwng bisi kolokma, chwng 70 bisi kahai, 70 bosor kahai chwng tamhnai o hani bwsa twtwi chwng o hano ma mansino manliya, abo hai jaga thang sogwi mani chwng nugo. Boni bagwi ani uansukmung khe obono chwng je kunu party wngthung, Kaitorno twiwi chwng, Kaitorno bwskango twiwi khlai kha hwnkhe abo chwng success wngnai, abo chwng nugo je Bible ni bisingtwi, hingkhe Old Testament ni bisingtwi chwng nugo kwbangma dopharok Kaitorno siniya ba Kaitorno twiya wngwi o dopharok komor thangmani. Phiya baksa dopharok Kaitorno twino tamhnai andolon ya khe ba choba khlai lai thang kha dopharok. Chikon chikon dopharok tabuk tamhnai kuchugo kamani chwng nugo. Abo hai kheno ani uansukmung obono o dopharok bo judio Kaitorno karwi jodi chwng jesa phano wngthung, jesa party dol bol wngthung, Kaitorno twi khaya hwnkhe hukumni abo success wngya. Chwng abono nugo 70 bosorni rajniti o, ya khe political o, chwng o Tripura o 70 bosorni swkang chwng bwswk tongmani, raj sason tongmani o harok, o ha rajani sason khomota o tongmani, phiya ba tabuk o gonotontro sason mupli kaisa bai o dopharok buini sai odom wngwi thangmani chwng nugo. Abo Kaitor ni, mane Kaitor bihin wngmani bagwi tabuk chwng chini o hano ya khe dophano phiyoknani hwnkhe chwng Kaitorno bwskangwi twi ya khai abo wngwi manya. Belai hambai chini adongno. Chwng bini khuktwi khwnai mankha, abo hai khe ang teisa chwng chini circle secretary bai kok sana thangano. Chwng o jorao o situation o khe chini borok dopharokni bisingo bo kwbangma ma chaya ma nungya abo hairok tongo. Aroni bisingo bo chwng phalai thalai khlai tani rok bo chini borok kebengjagwi rok tongo. Chini o dopha yoknani bagwi ba chwng sichai phainani bagwi bororokni thani o nini uansukmung ba nini message bo hai tongnai? Hambai, chini Tripura no. Kok khai kubui no. Kubui o bwsano hwnkhe kubui uansukmung no nango. Jisu se kubui. Obo chwng simi saya, abo Kaitorno siniya bororok. Abo Kaitorno Kaitor hinwi lobna rwngya borok. Agini simi Subrai Raja hinwi phainai bororok, borok saimano Kaitorno kubui. Bororok sakno kubui hinwi tongphano kubui ya. Thokai laina, wngkha laina, amtwi simi se borok ba. Wngkha Kaitorno simi tongnai bororok, borokni naharmung, borokni uansukmung, borokni struggle, obo se soi tongnai. Tini chwng saimano kwbangma dophao, dophani bororok chini tong kesep, tong raidao khopjakya bororok. tongthokma jagao satok putok tongbaio. Emonki chwng khnama hwnkha o kheteo chini borok rokno business khaina porjonto rwjakya hinwi kubun bepar rok bai khlaiwi hinjakmani rok tongo. Hwnkhe abo hai kheno chini kwbangma thwi tongnai rok, dophano thwngwi tongnai rok, borok bwsawi aphainai tabuk khnasoka borok je kaisa phalnani rok, painani rok se. Chini bwskango Kaitor borokno chubakha, sanai rokno chubakha, hinai rokno chubakha, twi tongnai rokno chubakha. O jaga phan rwkha. Sahos yapharkha, abo Kaitorno hambai. Tini o obono kok kwchangma tongma hwnkhe chwng phadi chwng Kaitorno Kaitor hinwi tongnai rokbo chwng Kaitorni samungo chwng khlainai. Tei Kaitorno tabuk sini maya ko amtwi borok rokni thani bo ang obono koinani muchungo chini Kaitor se chwngno phiyoknai, tei jora chwngno tisanai. Oboni bagwino chwng phadi bwsalainai, joto borok thani ang obono koio, phaidi, chwng Kaitorni samungo chwng bwsalainai. Hambai. Hambai, tini o chwng belai khe nangma nangmani kokno salai mankha, chini sir songni bisingtwi khe aswk kok sawino chini kok lama rok mwthang laisio, jotono no hambai.